Hambai Kaitor no takhuk dinini video haini haisung mathai 19 ni 24 no wan solai nei Gwnang rok Kaitor ni hawa hapna ni belai kutu susi blam tei mangingang hapna se laiwana ba Kaitor ni hawa Gwnang rok hapna ni asuk laikla hunai Jisu samani kok no wan solai nei hingke tamo Kaitor ni ha bigrarok ni bagwi simi de takhuk rok o kok no Jisu ni khugo khnapro bini sagri rok bo songhai no belai wanajakha hake sabo mwthang jangnai sla hunai borok songlaikha tamoke Jisu borok no naisigui hai hunai sakha o samung no borok khlaiwi manya mane borok munisyo khlaiwi manya Kaitor le bebak samung no khlaiwi mano hunai Jisu sakha takhuk rok जों perfect borok ya जों kuno dino perfect kaham angai manya Kaitor simi se kaham aboni bagwi no chini subai Jisu Kaitor ni sajla borok muni khlai manya abo tei samung no khlai phunukha bo Gwnang rok ni bugra sangsani bebak manai rok bini aroni se phaibo bo Elembak simungni bugra bo langmani bugra haiphano bo sakno buksa khlaikha seleng hai angkha basejakha borok hamya rok bai baksa Kristo kanta bujakha hake Philippi 2 ni 6 ni simi achara naikhe sungnugo bo Kaitor bai baksa angai phano juraboli khe Kaitor bai baksa angna hunai khakaya sadwo aboni slai bo sakno buksa khlaiwi seleng hai se ungphaisiwo bo borok ungui phaikha hake borok haike no nukjak phaikha adwo bo sakno borok kusus namkha hake koknawi thina lama himna gosekha kuso suda thina gosekha aboni bagwi no takhuk ro wansokdi chini Jisu sini bagwi buksa angkha bigra angkha chini bagwi kuswo thikha au kubwi no hake जों Kristo Jisu no mannai rok sangsarni rangri krui phano bokha wose bokha bising wose kuplung Gwnang ngo takhuk rok जों Elembak philei naikhe kwbangma simung tei rungmung mano sukna hawa Kaitor ni hawa bigrarok simi thangai manai abo kuno koria Elembak जों hai hunai bo nugo mathai 25 ni 29 o tamni hinke Gwnang no teibo rojagwano hake bo teibo kwbangma manwano phiaba kwrui ni khe kisa tongma suda bini yakni najagwano hunai jonglogo takhuk ro orok kaham khe mathai 25 ni 14 ni simi 29 jora porai naidi Kaitor ni mosuk tei samung khlainai rokhe teibo kwbangma rojagwano phiaba Kaitor ni mosuk tei tongyakhe kisa tongma suda najagwano hunai jonglogo aboni bagwi mathai 6 ni 33 o जों hai hunai nogo tamokhe nung Kaitor ni hani bagwi se wansokradi bo naima tei no tongna bagwi se wansokradi hake bo norok no asuk manai rok no ruwano hunai jonglogo au जों asuk manai rok manai tongmani abo Kaitor ni aroni no bebak phaiwo bebak mano takhuk rok norok bo sawi mano Abraham Daniel Job Jacob Joseph borok joto no Kaitor ni kok khnawi Kaitor ni mosuk tui tongwi Kaitor ni yapharo mabai borok bialok lailia Gwnang khlaijakha hake phaidi जों Elembak nailainai phwrungmung 3 ni 16 tei 18 no umor kolok bini yagra yago tongo tei yak siwoke Gwnang nabai borom rok tongo 18 o bo ongkha bono romnai rokni bagwi langmani bukhuk bono krak khe romnai rok hamsajak hinjago hunai जों Elembak nugo takhuk rok जों sawi mankha chini ayu somoy bochor
bebakno Kaitorni yagra yagose. Pe bini yaksi woke Gwnang nabai boromrok tongo hunai जों nugo. Gwnang mani hamya. Tamoke Gwnang na bagwi rangri manna bagwi Kaitorno khibiwi soitan bai belok jakhe abose bebak nislai hamya. Hake phadi जों Elembak nai 1 Timothy 6:9 poranai. Gwnang na nainai rao belok jago. Hake borok siyawi hamya muchung marok bai khaiwo ksawo. Abotoi muchung marok bai bororok khlaiwi gaijar jago. Aboni bagwi takhuk bukhuk rok जों joto no sithai. Soitanbo sungsani rangri bebakno ruwi mano. Tamoke kaisa manui ruwi manya. Abongkha thuiplaya langmani moto hake जों sawi mankha. Tamo Gwnang tamo bigra bebak borokno Kristo Jisu ni bising tui Kaitorni ha chukna hano जों nawi mano. Hake phadi dinini video asuk nang sithang hambai Kaitorno video no share khlai subscribe khlai Kaitorni ha warnani bagwi video no khalagwi nai tongnai takhuk bukhuk no Kaitor khaksang ruthang hamari ruthang amin.